Chers téléspectateurs de Chadila Panou Télévision, nous sommes très heureux, encore très heureux encore de savoir très très nombreux parce que vous êtes abonnés massivement. Continuez toujours à nous faire confiance parce que vous ne serez jamais déçus. Nous sommes aujourd'hui pour vous faire vivre l'ambiance d'un jeune talent et un opérateur économique qui aide beaucoup les gens dans cette province, dans cette ville, na mémoire Saranate. Donc avant que je puisse vous présenter l'invité sur le plateau de Chadil Panou de ce jour, je voudrais d'abord faire une petite mise au point, dire un petit rien avant d'entrer dans le vif de cet invité. On ne va pas durer aujourd'hui, hein. Aujourd'hui c'est juste 5 ou 6 minutes seulement. Juste par rapport au feuilleton à l'Assemblée provinciale du Kasaï central. Je me suis posé mille et une questions. Vous avez vu des marches organisées le samedi dernier sur la ville de Kananga. Le VPM de l'Intérieur a autorisé le bureau d'âge afin de faire, de rentrer à Kananga, de faire ce qui se passe, tout ce que vous connaissez là. J'ai toujours dit ça aux jeunes centres kassaïens. Je vais recevoir un jeune comme vous. Les jeunes centres kassaïens, bolunga makambo politique, botika ba député ba gérer makambo na bango entre eux. Le gouverneur de province, bali ba kwenda mwerere mfumu. Bali ba kwenda mwerere. Mais aujourd'hui, quand on identifie des gens proches de vous qui manifestent, mais je dis, ah, quand du gouverneur, au cas du d'ingénieur l'Assemblée provinciale, Excellence, Excellence Joseph Moïse Kamboulou Konko, la province a besoin de vous. Vous devez travailler, on a besoin de vous. Wewe kwa numbukele numake mu province muto. Mutu yonso wale bwana nono akumbusha, vous devez travailler. Ça je vous le dis en face, vous devez travailler. Mais les communicateurs que vous avez vous rendent un mauvais service. Moi je salue la cellule de communication que vous avez. Je n'ai jamais vu votre cellule de communication se lancer sur terrain pour insulter X ou Y. Votre cellule de communication faire de... Ça vraiment je salue la cellule de communication que vous avez. Mais vos communicateurs privés, Fumu, Batan Bimp. Batan Bimp. Ils organisent des choses, ils disent des choses que vous, vous n'avez pas dites. Parce que je me rappelle autrefois, quand le investir quoi, Assemblée provinciale, ba député bakwamili bwane we musku sombana etu bimpe kadi we fuka malu etu aba député kuboji malu etu aba député to bakakwamili chintu achi ah ah bakamini umbuka mu malu aba député. Laissez l'Assemblée provinciale faire son travail. Vous restez calme parce que même vous êtes à Kinshasa, on vous a dit non, même tout fait mishi byonso ya mumai. Selon le dire ça entre guillemets, ya bavwa pe tana ku Kinshasa ba député consomme di bambane wewe ka benene be bwalu to. Mbama ne remanier gouvernement, c'est ce qu'ils nous ont dit. Muvoboli bisana byabo OCODEP udi wangata udu udu sharako gouvernorat UDPS ayeko assemblée provinciale suivi de CODEP, mais à une certaine condition gouverneur kabani momulena na shekesto gouverneur achali ye ikashin chendelele mais a remanier gouvernement wende ça munu vayi bibi. Mais les communicateurs, lorsqu'on identifie des gens proches de vous, ben ça marche boshema pine bakule x y fumu mbani balikuwa mbani to binto bi we udi mbatu bino bani benza. Parce que ben mieux ba fait ba carburant tout ça consomme fumu. Fumu nyukolo mene nyukusengelela. La province a besoin de vous. Joseph Moïse Kambulu Konko badi ba comme no wa mu Bible. Hein Joseph Moïse, Joseph Moïse bidi mu Bible. Kadi tutukulo mtukusengelela. Bel ba communicateur. Moi je suis journaliste indépendant. Tatu lukusa muntu wanyi. Tatu Stéphane Mwane muntu wanyi. Parce que biomvanga nabu un jour ba soma kumvanga nabu. Bobe même mikana ni position, ah, maintenant là, une position, tout me bien. Ok, moi je ne veux pas être comme ça. Je suis journaliste au milieu du village. J'ai fait des choses avec des preuves vérifiables, des choses vérifiables. C'était une parenthèse. Ding munu ambile nyinga kijila mwana balu mwimpe. Rambule mujwangulushi bantu malo abunyi. Un opérateur économique connu ayebani makasi. Richard Kalenda. Na peso na mbote. Weta utatu. Ah, ulimumva? Muntu yo nazo peso na mbote yo amino weta utatu. Nanu mwamene mema njibu wenu kwetu. Tena mwa kuyino ni ngakuli manga ya kwa kini kwa katotatu nyanju kweli d'abord moi ni masanka tukakjili bya bunyi pa plateau shajili pano munyi wewe d'abord santé famille et consort. To twetu jibimpa ngele twasakijila kuji balu bantu bonso bashajila pano disanka dia bonja kungakijila pa plateau peno. Twetu jibimpa katwini bwalutu. Baji ba mani Richard Kalenda mbule muntu mumanyika. Chem ngam bakumanye muchingani. Bon, mbamanye mu mudimu untu ngenza, ndi maison munene udi upana ma panneaux, ma batteries pa Batetela. Depuis 2013 undi mukangule maison wanyi pa Batetela mu niveau wa Vernaise. Wamba ne udi mubanga mudimu webe depuis 2013? Depuis 2013 kundi mukangule maison awu. Maison awu makangule depuis 2013. Okadi déjà vers ma 10 ans. Déjà nkamo pite mu 10 ans. 2013 2025. 2025, 12 ans déjà mwaba. Ah oui, 12 ans. Anu mu nzubu umue depuis 2013 tini mpindieu. Kia tatu anji kutuambila bi Richard wakabanga munyi? Bon, tudi babanga anu mutu bantu babanga kudidebrouiller même pandi mujikija kalasa mu 2010 nakuya ku Lubumbashi. Nakufika ku Lubumbashi nakumona anu vi wa Lubumbashi ba tribalisme mupite bungi, Bakasai bebe ni to apo nakuya kwetu. Pa nakulu kwetu ni tukese tumvu bia natu nakujidemene nakuya ku Kinshasa nakubuela anu mu article ya ma radio. Là c'est amu c'est mu 2011 2012 undi mwe mufika mu Kananga. 2012 anakuya Kinshasa nakusumba radio nakubanga kupana mu magare en face ni établissement Les Blancs. Mu magare en face ni établissement Les Blancs ke mwa bungi mubangile mpopo abu. Nzambi wa kuambuluisha meme année awu nakupeta nzubu pa Vernaise. Maison wanyu wa kumpala wa kubuela anu maison wa Vernaise awu mu 2013 jusqu'alors. Tene mpindieu. Tene mpindieu anu maison mwa badi bangambile ne Richard tene mishinga mikolo mu bulemwemu katuambuluishi ba journaliste tout ça. Anje ngambile mo mwanyi mbakushiminyina. Mishinga yetu tuetwa katuene ni concurrent na shumoto. Bwalu selon qualité ka bintu bitudi nabi udi mua kukeba ti upanga ulupeta anu mu maison mwetu. Banyi balunda mene batutuambulisha ki ba journaliste. Buni kabo ba ba journaliste le shuma kala musomba pa plateau wa shadila panutu. Wambila. Kadi tuambila andeo wa panneau batterie télévision biko bia bitu nabi. Bon, tudi tupana bintu byonso bitangila mapa, tudi ni ma panneau, ma batterie, régulateur, radio. Donc bintu byonso mashinga ya nzembu tudi na article idi ya boni ya boni ninu mune mu image yetu ninu tupeshe ndambo ninu tuleje mwabuji maison wetu ndambo ya bintu ni bintu bitu tuende tupana. Pinye utwambila bintu ebi nukwe utu ni muntu kunyi mukwebu tukwapuye anyi nchibombi cheba anyi cha famille webo parce que bantu badi ba arrêter bidimu mbule mwemu wewe udi be arrêter chinganyi bidimu. Eci tutu bikila ni effort personnel. Ah, okay. Kakwedi muntu na shumu ni membre wa famille ni mwena mumbulu matadi ni nganyi udi utwambuluisha tu. Bijani effort yetu ya toujours ka 5 heures ukapete meme ngamu kan lukunjila ku 6 heures. 18 heures tukanga 6 heures tukadipo. Kibwetu bujimi kiwe ntumbikile ni kwani 100 jours nye yao. Bwalu meme chi mukangule che nanje meme chi mukangule bana kabene balon kalasa. Kadi ngambila bwalu bubi kai butu muno mu mudimu ya butu wenza. Tawa mudimu udi utukenshi bikole tracasserie ya bene mikanda. Mikanda ke idi tutatshisha bikole. À part mikanda ni loyer pour le moment ba ose bikole kudi ba bena manzubu. Ba bandisha bikole. Kapatoka ba shiko kubanshimishinga mbi bwalu kai. Ba bwalu ke bwa bu mudi yetu article eyi kai tutambulile kwa twakalamba mbujitu. Twetu bu mudi jile ye mukango twetu twante produit yetu twetu yetu kupanda bena kalamba mbuji. Ah, okay. Produit yetu twetu idi mikale yoyo donc twetu wabwele nayo kote wa kalamba mbuji tutu ipana bikole. J'ai un ami mukangula anu boutique kalamba mbuji ako ambula bintu byetu ebi uya nabi upanyina ko kwa bena ngola baloba musumba. Yetu article yetu twetu eyi idi patuko kalamba mbuji bikole twetu twante twetu jile ye mukango twetu twante twetu bintu byetu twetu bitu tusombeshe tukubipana twetu kota kalamba mbuji abi patuko mbuji mapano ma batterie ma téléphone yetu anu kwe bwalo ajiwa mwikala moins cher mwabo bintu bijikulu bikole bwalo bya biji original wa mene mene awo. Mais byetu ebi kote awo tutu bipana bikole. Kisusu itu jina ayi bon sonyo yayi. Voilà. Nji muskubani wambili bene kana parce que ni kon mo kula difficulté di kwa bijina du ni musku akula. Difficulté dia bonyi dia bantu badi bante bintu ba bantu ba confiance ba bene bafuta to. Voilà. Difficulté le mancho chacho. Oju kangwira muntu muchiba uluwa ngati dibanza. Pakufuta. Bilo nkali ne kula police. Tukati kula police. Kanzi ka kupelwa kafa byako. Dibanza kinchintu. Jakashipa malanda. Kadi tuanze muni me kusuivi parce que ni mun ba journaliste ba bui pamiji papo. Pamiji pe bapo. Est-ce que ba journaliste batune difficulté kufuta? To abo ki badi ba accompagner mo mijumu ya nyonso. Bwalu des fois badi bezeti ma publicité chana no ma émission ba yeba file tuma sport mujimu anyu mutalo kumpale puis mu kwa musa muja kula jabo amu votili muntu kumusoko. Ulue ne bakulu kudi journaliste kampande mutuludike muaba webe wabo mbantu ba kuela tshilongo. Tulomba Nzambi abalame bua ne tuetu bietu tubalame. Tuasakidila. Tatu Richard, tudi ku ndekelu nebe ne muyuki wetu. Utuambile bena Kananga tshidi mua ku retenir buebu wewe ne tshiudi ubalomba. Je ne sais pas, udi muenze ma promotion ne bintu bipiabipia bidi bilua anyi bua kubambila bua ne balu ku visiter maison yebe. Bon, tshindi mbalomba ntshiotshi etshi. Maison Richard Ka udi usangidibua pa Batetela pa Vernaise. Pa di ulua Oyi muni image ndi pitayi Jean Kanyonyo muyo ndi ufilme njila mujimba bua muni bimpe kabaka di Richard. Pa di ulua mupueka umbukila mu ville udi wangata diboko dia ISP en face ne maison munene wa Vernaise. Mpindieu pa di uluila ku tshisalu tshinene udi ulua mupueke wangata ku dia balume. Pa di umbukila ku tshisalu tshinene ulualu ku dia balume en face amu ne maison wa Vernaise. Ke muaba udi maison wetu. Tutu tunulomba ntshianyi nuenu basue kupeta bintu bimpe, bualu mu systeme wa bintu bietu ya solaire ebi mudi dishima dia bungi. Tshintu tshimpe usumba muaba udi mumanya muaba ukadi maison munene bua nanka de probleme ulua nupetangana ne muena maison. Bu mudi ma systeme a ma panneau, udi mua kuya bakua bantu badi kabayi ne confiance, tudi mua kumbusha cachet ka panneau, panneau wa 100 watt ukutela cachet 130 wewe kuyi mumanye to udi ujuma ku pare-choc ukawuya nunku utu no panneau katshiena ubueja kapia sur base wa tshianyi bakushima ni qualité ka batterie mimpe tuetu tudi ne batterie mimpe ya upete batterie tshidi mikanga mu carton upete tshintu tshiebe tshidi tshipiatshipia ke kuyi miaba mikuabo bamane kupatula ma batterie mateka enda yapatuka lupepele kabibi kuambuluisha to. Ndi nulomba bena Kananga bonso, luayi pa batetela niveau wa Vernaise. Maison Richard K udi muaba awu. Nenu munanu bafunde bimpe Richard K. Mudi article mimpe ya bintu bimpe bidi mua kunuambuluisha mu nzubu yenu. Ne contrat wetu tuetu tutu tukeba bantu ba responsable. Wa ne muntu ulu ukeba tshintu tupetangane nende bintu bidi muntu awu ukeba tuenzelangane nende devis ufila 70%, 30% udi ushala awu ulua kufuta mu des tranches. Des tranches, voilà. C'est-à-dire que wewe musu kupeta kafi kimpe ku nzubu kuebe, wewe musu kupeta materiel mimpe, panneau, television, batterie, ampoule, bisanji, adresse udi umua Richard K. Pa batetela. En lubila lua shadile pano. Kadi bena shadile utu wa bon, wa kwa kulu ba bantu tiko no kulu ba shadile pano. Toji bebu munu shadile pano munyi mudimu wende udi ukuata biende ne. To shadila pano tudi tulomba Nzambi bua naye mutangile kumpala ne tudi tumuelela meji kumpala eku bua kumupesha tshintu tshikuabu tshimuambuluishe mu studio bua tuye batangile kumpala ne mudimu wetu bonso. Twasakidila wa bungi. C'était là le jeune talent et l'opérateur économique de la province du Kasaï central, Richard Kalenda. Donc, bino ba nyonso baza na Kananga, bo visiter maison na ye. Aza na ba panneaux, aza na ba batteries, aza na ba télévisions, aza na ba ampoules, aza na ba radios, Singa ya nzembo aza na ba maka onse. fils, toutes sortes. Faut les visiter. Nansha tufulu nuenu Ah, keba ma il a tufulu des tudi ne ma képis. kepi ma Voilà, sorte même la yonso. qualité, il a même apporté une des qualités de ces képis. Vous voyez, c'est quand même de très belles qualités. Il faut passer là-bas, faire vos commandes. Il faut acheter. Il y en a beaucoup à Gogo même. Il a beaucoup d'articles. Tudi babweje Passez télévision marque mikuabo ya de ma wifi. 40 pouces, 52 Wi-Fi, pouces, smart. 60, tout ça. Avec Wi-Fi, il y en a là-bas. Visitez la maison et vous ne serez jamais déçus. Voilà, Richard Kalenda, je vous dis merci d'avoir répondu à mes questions. Merci. Parce que nous avons bien reçu sur notre plateau. Merci, mon frère. Merci beaucoup. Je chute pour rappeler encore une chose. Ça, je martèle. Excellence, monsieur le gouverneur Joseph Moïse Kambulu Nkonko. Ça, je martèle. Afwa Mfumu, Udjumuk. J'ai toujours dit que vous avez une belle cellule de communication. Vous avez des communicateurs, moi c'est leur communication, bim, comment tu fais, comment tu fais, comment tu fais, mais vos communicateurs privés, yango nga nazo betela sete, vos communicateurs privés besoin de en erreur. Ba sala makambo eza bien te. Na cité bango na émission prochainement, nazo cité bango excellence. Kadi wezo muju mutu ne bwalo wezo muju mumela na yo. Mumela na yo. Mais kalobela ba communicateur be privé kudichi. Parce que bidile na bakule sur les voies des ondes kabene bilulu ku dioto. We ko nuba mine amba ayi nukuto. Mabeje ya mintu ya babidi baje nimba je mushindu kai musanso wabo. Mais faites confiance à votre cellule de communication. Nous avons connu des gens ici, bas gouvernement, bas gouverneur, nous avons connu des gouverneurs, nous avons connu des cellules de communication, des gens qui insultaient, qui avaient des langages faciles à insulter. Mais la suite que vous avez, je n'ai jamais entendu quelqu'un insulter une autorité, un député, un élu, soit quelqu'un sur la place publique, dans les réseaux sociaux et consorts. Non. Mais vos communicateurs privés, on se retrouve prochainement parce que je vais encore en parler prochainement. Je sais que ngai naza polele polele. Je n'ai jamais pris parti. Naza na mutu na nga te. Je suis journaliste au milieu du village. On se voit prochainement pour d'autres productions. Jean Kanyonyo Moufika, Papa Vicky Lokakao et Bernard Padikuba nous ont assisté dans cette production. Merci, on vous retrouve prochainement.